Euzubillahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fahme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz cemaat, mubarek cuma künleriñiz hayırlı olsun. Allahu Teala cümleñizden razı olsun ki, mına bu saatke cuma namazına keldiñiz. Allahu Teala bütün yapqanıñız ibadetlerni, hayırlarını, yardımlarını qabul ve maqbul eylesin inşallah. Sizleri de yardımsız taşlamasın. Yardım deyim, çünki bugün bizim mevzumız Yardımlaşuv haqqında olacaq, İslâmda yardımlaşuv nasıl ola, nasıl olması kerek? Çünki kerçekten biz insanlar baqqanımız vaqıt, ne içün yaratıldıq dep tüşünemiz. Tebareke oquymız, Mülk suresini. Anda Allahu Teala Quran-ı Kerimde açıqça buyura ki bizlerge, Euzubillâhi mineşşeytanirracim, Bismillâhirrahmanirrahim, Ellezî halaqal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsanu amele ve huvel azîzul gafûr. O ki, yaşamnı ve ölümni yarattı, ne içün? Siziñ hangiñiz daha yahşı ameller yapar dep yarattı Allahu Teala. Bizleri sınamaq içün yarattı. Yani bizim hayatımız bir parça vaqıt, amma o parçağa biz ne qadar çoq yahşılıq sığdırırsaq, o şekilde öz-özümizge eñ balaban yardımnı etecek olurmız. Biz, musulmanlar, İslâm dinindemiz. İslâm dini hem ayetlerde, hem hadislerde er tarafınen insanı yardım etmege, yahşılıq etmege çağıra. Musulman degen adam qolundan, tilinden, başqa azalarından başqasına hiç bir zarar kelmegen, amma bunıñ yanında da fayda ketirilgen adamdır. Çünki aytamız, İslâm bizge neni ögrete? Bizniñ topraqtan yaratılğanımıznı. Ve toprağın balaban bir özelligi, bir sıfatı bar. Bilesiñiz ki, toprağın üstünden yahşısı da, yamanı da keçer, topraq ses çıqarmaz. Topraqqa bir tek yamanlıqlar, pislikler atılır, tükürilir, amma topraqtan er daim çiçekler, meyvalar çıqar. Biz de sıfatımız yaratılmış topraqtan olğanı kibi, biz de topraq kibi olmaq kerekmiz. Kerçekten de er tarafımızğa yardım etmeni, yahşılıqnı, quvançnı yaşatmağa ve onı yaşatmağa tırışmaq kerekmiz. Çünki eger biz bu dünyada bunları unutmasaq, eger biz bu dünyada bunları yapsaq, inşallah Allahu Teala da öte dünyada bizlerni yardımsız taşlamaz. O zaman Allahu Teala bizim ahiret hayatımızı da quvanç eder. Çünki bilemiz ki, bu hayat aldatıcıdır. Bu hayat, bu yaşam yalandır, tez bir şekilde keçer. Asıl olğan öte taraftır. Amma biz bu hayatta ne eksek, o zaman Allahu Teala bizge öte tarafta onıñ qat-qat daa ziyadesini berir. Çünki Quran-ı Kerimge baqqıñız vaqıt Allahu Teala ayta, Allahu Teala yalan aytmaz, dey ki, Siziñ misaliñiz nege oşay? Bir tane buğday yerge atılğanı vaqıt, ondan soñra başaq bere, 700 tane buğday bere bizge. Biz de bu dünyada Bu topraqta eger bir yahşılıq etsek, bir yahşılıq eksek, o vaqıt Allahu Teala bizge öte dünyada 700 qatını daa ziyadesini verir. Bazı vaqıtlerde biz añlamaymız. Añlamaq pek qıyın. Yahşılıq etmek, yardım etmek, birisine qol tutmaq bir işke bizim içün qıyın kele. Biz deymiz ki, e-e-e, baracam şimdi anavı ev qura, men ketecem, oğa yardım etecem. Ne kerek, o maña yardım ettimi? Dep tüşünemiz, aqlımızğa kele. Şeytan ketire bizge o misalni. Amma, ey adam, seniñ eviñ bar, seniñ arabañ bar, bala-çağañ bar, parkıñ bar. Bunlarıñ olması içün saña Allahu Teala yardım etmedimi? Onı biz tüşünmeymiz. Tüşünemiz ki, ey, şimdi birisi soray, talep ete, men çıqaracam oğa beş quruş berecem, ya maña birisi berdimi? Ya men bersem, men özüm aç qalacam dep şeyler aqılğa kele. Hiç bir vaqıt unutmañız, bütün mallar Allahu Taalânıñ mallarıdır. Biz özümiz de Allahu Taalâmız. Onıñ içün biz, Allahu Taalâ kerimdir, cömerttir, er keske rızqını bere, er keske farqlı-farqlı nimetini bere. Amma birisine ziyade bergen olsa, unutmañız ki, o ziyade berilgeniñ malında fuqare olğan, ya da az berilgen birisiniñ da haqqı bardır. Allahu Teala dey ki, Baq, adam, ben saña o qadar yardım ettim, ben saña o qadar mal, mülk berdim, sen onnen menim rizalığımı qazanacaqsıñmı? Sen yanında aç olğan, yanında susuz olğan, yanında fuqare ve muhtac olğan, belkim hasta balağa, birisine yardım eteceksiñmi, yoqmı dep bizlerni sınay. Amma biz er zaman mal peşinde çapıp, dünya peşinde çapıp, bunları unutamız. İnsan hiç bir vaqıt toymaz. Baqıñız, adam ne qadar zengin olursa olsun, dünyanıñ yarısı onıñ olsa da, ekinci yarısına fuqaredir, ekinci yarısına muhtactır. Onıñ içün bunı hiç bir vaqıt unutmañız. Biz qolumızda olğan fırsatlarnen bir-birimizge yardım etmek kerekmiz, bir-birimizge qol uzatmamız kerek, çünki dinimiz bizden onı istey. Mallar bizleri aldatmasın, çünki bütün mallar kimindir? Allah'ındır. Allahu Teala bir hadis-i şerifinde açıqça bizlerge buyura, dey ki, El-malu mali veşteru bil-mali cenneti. Yani, bütün mallar menim malımdır, amma siz öz mallarıñıznen, sizge berdim o mallarımden menim cennetimi, kene de menim cennetimi satın alıñız, dep buyura. Nasıl olacaq? Hatırlañız, Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem bir kün evine kelgeni vaqıt, Hazreti Ayşe anamız onı qarşılay, dey ki, bugün, dey, aldıq, dey, bir qoyun kestik, dağıttıq onı, dey, dağıttıq, özümizge bir tek siyek taşladıq, dey, bir tek siyegini taşladıq, dey. Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem ne ayta? Dey ki, ey Ayşe, öyle aytma, de ki, Biz bir siyekni qaldırdıq, epsini özümizge aldıq. Çünki ne dağıtqan olsaq, bu dünyada ne bergen olsaq, biz öyle boşu-boşuna bermeymiz. Biz bilemiz ki, biz Allah rızası içün beremiz. Demek ki, başqasından teşekkür beklemek, a, o maña, men oña berdim, o maña sağ ol bile aytmadı deyler. Çoğu vaqıtta eşitersiñiz öyle lafları. Ey, men berdim, ey, o adam yahşılıqtan añlamay. O adam añlarsın, añlamasın, unutmañız ki, Er şey añlağan, er şeyni körgen Allah bardır. Ve siz Allah rızası içün berdiñiz, Allah sizge ondan çoq-çoq daa ziyadesini qaytaracaqtır. Onı hiç bir vaqıt unutmañız. Çünki unutmañız, bir hadis-i şerifte Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem añlata, dey ki, Allahu Taalânıñ qarşısına bir adam keldi ve Allahu Taalâ oğa amellerini sorağanı malde oğa soray ki, dey, Ey qulum, dey, men aç edim, dey, sen meni aşatmadıñ. O qul deycek ki, Ya Rabbi, Sen Allahsıñ, Sen bütün alemleriñ Rabbisiñ, Sen nasıl aç olursıñ? Men Seni nasıl aşatırım? dey. Allahu Teala cevap bere, Seniñ yanıñda aç olğan bir qardaşıñ bar edi, sen onı aşatmadıñ. Ondan soñra deycek ki, Ey qulum, men suvsuz edim, sen maña suv bermediñ. O deycek ki, Ya Rabbi, Sen alemleriñ Rabbisiñ, bütün suvlar Seniñ, ben nasıl, men kim ki saña suv bereyim? O deycek ki, Seniñ yanıñda susuz olğan bir qardaşıñ bar edi, sen oña içirmediñ. Yani biz bugüne bugün Allahnıñ rizalığını qazanmaq istesek, yaqınımızdaki o fuqarelerni körmek kerekmiz. Bilesiñizmi, bir keresinde Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem namazdan, bayram namazından çıqqanı malde bir körse bir yerde ağlağan bir bala bar. Ağlağan bir balanıñ yanına kele, dey ki, sen niçin ağlaysıñ? Onıñ içün, o dey ki, men nasıl ağlamayım? Babam Ketti, şeit oldu, canını berdi. Amma başqalarnıñ babaları bar, anaları bar, menim kimsem yoq, men nasıl küleyim, dey. Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem ne dey? O balanıñ yanına kete, dey, Kel, dey, men seniñ babañ olayım, Hazreti Ayşe anañ olsun, Hazreti Hasan ve Hüseyin seniñ qardaşlarıñ olsun, dep, ala ana o balanı, bazarğa alıp bara, urbasını ala, aşını ala, quvandıra ana o bala, külip insanlarnıñ arasına ketkeni malde, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura ki, dey, Ey insanlar! Eger arañızda böyle ağlağan bir balaçıq, bir öksüz bir bala bar ise, siziñ bayramıñız bayram degil, siziñ yaşamıñız yaşam degil. Onıñ içün biz İslâmnıñ istegeni şeyleri bizlerden yaşamız kerek, yaşatmamız kerek. Quran-ı Kerim bizlerden bunlarnı açıqça istey. Ve kerçekten de biz insanlar olaraq er daim bir-birimizge muhtacmız. Öyle bir şey bar ki, yani biz birisine yardım etsek, inşallah bir kün kelecek o da bizge yardım etecek. Mına bazı adamlar bar, pek bay, pek bay bir adam. Dey ki, men bu saatten soñ hiç kimsege muhtac degilim. Menim, ne bileyim, üç tane, dört tane fabrikam bar, milliard, milliard aqçalarım bar, men dey, kim, endi menim başım kimseniñ ögünde egilmez, dep buyura. Unutmañız, muhterem cemaat, o bayıñ o fabrikasında o çalışqan adamları olmasa, O fabrika çalışmaz. Demek ki, o, onlarğa muhtac. Her ne qadar dese ki, men aqçasını bersem ne, o, onlarnıñ çalışmasına muhtac. Eger o olmasa, o tek başına o fabrikayı işletip olamaz. Onıñ içün biz bu dünyada er daim muhtacmız. Hiç bir vaqıt burnumızı köterip yüremege haqqımız yoq. Er vaqıt başımızı aşağı edecekmiz. Her ne qadar bay olsaq, her ne qadar zengin olsaq, Allahu Teala er kesten daa baydır, Allahu Teala er kesten zengindir. Onıñ içün Allahu Teala bir künde er şeyni avuştırması mümkün. Onıñ içün biz qolumızdan kelgeni kibi yardım etecekmiz. Bilesiñiz, mına qartlarımız aytqanı bir söz bar, pek dülber bir söz, deyler ki, er geceni Qadir, er sorağanı Hızır dep buyurunı, biliñiz dep buyura. Yani biz, birisi bizden bir şey sorağanı malde, Quran-ı Kerimge köre, İslâmğa köre, biz onı boş qaytarmaycaqmız, qolumızdan kelgeni kibi oğa yardım etecekmiz ki, Allahu Teala onıñ sayesinde bizlerge yardım etsin. Bazıları ayta ki, ey, yardım etecekmiz, yardımlaşma, yardım etecem, adam pek yaman adam, ne bileyim, dini bilmey, camige kelmey. Ya yardım etiñiz, belkim siziñ o yardımıñız onıñ yüregini açar, camige kelir. Ya menim yardım etkenim adam hırsızdır. Yardım etiñiz, belkim o hırsızlıqtan vazgeçer. Öyledir, böyledir. İnşallah o yaman yollardan yola keçerler, eger siz onlarğa yardım etseñiz. Amma biz eger yardım etmesek, Allahu Teala bizim yanımızdaki insanlardan dolayı da bizlerge sualge, hesapqa tutar, muhterem cemaat. Onı hiç bir vaqıt unutmañız. Ve bunıñ yanında baqamız vaqıt, er epimiz dualarda olsun, başqa vaqitlerde olsun, Elif, Lâm, Mim degen Sureyi oquymız. Ve anda aytıla ki, Estaizu billah, Ellezine yu'minune bil gaybi ve yuqimune-s-salate ve mimma razaqnahum yunfiqun. Yani onlar ki, ğaybğa inanırlar, onlar namazlarını qılarlar ve onlar bizim onlarğa bergenimiz mallardan infaq eterler, yani başqalara yardım eterler. Yardım eki şekildir, birisi maliy mal, maliy bir yardım, eñ qıyın, yani aqçamızı bermege qıyın kibi körüne, Ekincisi, maneviy. Mında aytılğan şey ekisi de, amma biz, yani Quranda aytqanı kibi, yardım etmek kerekmiz. Hayatımız tez bir şekilde keçer ve Quran-ı Keriminde buyura ki, onlar, yardım etmegen adamlar, ömrünle ecelleri kelgeni vaqıt, deycekler ki, Ya Rabbi, bizim ömrümizni uzat, Uzat ki, biz yahşılıq eteyik, biz yahşılıq eteyik, amma hayat kelgenden soñ, ölüm kelgenden soñ hiç bir faydası yoq, vaqıt keçti. Vaqıtnı qullanmağan endi qaytarmağa vaqıt olmaz. Ve bilesiñiz, bu dünyağa kelgenimiz vaqıt hiç birimiz malnen kelmedik, mülknen kelmedik. Ketkenimiz malde de Hazreti Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyura, dey, Üç şey insanıñ arqasından kete, ölgen adamnıñ, hani taşıymız da mezarğa, kimdir? Bala-çağalası, mülkü-malı ve yapqanı ameli. Ekisi arqağa qayta, kim qayta? Evlâdınen malı, çünki özünen hiç kimse bu dünyadan bir şey alıp olamay, amma yahşılıqları, yardımları, güzel-güzel degenimiz amelleri onen kete, bazı vaqıtlerde yaman amelleri onen beraber kete. Allahu Teala cümlemizni öte dünyada quvanğan ve güzel amelleri yaman amellerinden daha çoq olğan insanlardan eylesin. Bir günah işlegeniñiz vaqıt, onıñ kefareti ketip de bekim eki, bekim üç tane yahşılıq etmektir, muhterem cemaat. Eskiden sahabilerden birisi pek İslâmğa fazla zarar bergen, amma eñ soñunda degen ki, ben eger bu qadar zarar bergen olsam, yaşamım bu qısqa vaqtine qadar İslâmğa eki qat daa ziyade yardım etecem, yani onları onnen silecem. Ve bu sahabe cenkte qorantasınen beraber Cenkke bara, anda da şehit etilgeni vaqıt yaralar içinde yatqanı malde ayaqqa tura, Hazreti Peyğamberimiz yoq anda, ayaqqa tura, dey ki, Ya Rasulallah, inşallah, men bergen sözümi tuttım, dep buyura, öyle can bere. Allahu Teala, yani günahlar işleymiz, amma onların qarşılığı, tabiy ki, günahnıñ arqasından direkt bir yahşılıq etmektir, bir sadaqa bermektir, bir muhtac qardaşıñıza qol uzatmaqtır, muhterem cemaat. Bunı hiç bir vaqıt unutmañız, çünki Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura ki, yarım hurma bile olsa, yarım hurma, o qadar küçük bir şey, onnen özüñizi ottan, ateşten saqlañız, dep buyura. Bunı ne vaqıt söylegen? Bir keresinde bir tane apay eki balasınen camige, deyik, mecitke kelgeni malde soray, talep ete, dey ki, maña yardım etiñiz, Bir tane sahabede bir şey yoq, yarım hurmasını bere, Hazreti Peyğamberimiz ayta ki, yarım hurma bile olsa, onnen özüñizi cehennemden qorçalañız, dep buyura, biz de er vaqıt öyle yapayıq. Ve hiç bir vaqıt unutmañız ki, illa ki sadaqa dediğimiz şey ya da yardım dediğimiz şey, illa ki aqçanen olacaq şey degil. Çalışmamıznen, ilmimiznen, başqa şeylerimiznen de Allahu Tealâ'nıñ razılığını qazanmağa mümkün. Baqıñız, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ. bilseñiz bile, qoluñızda bir terek olsa, onı ekiñiz, dey. Çünki bilesiñizmi, Peyğamberimiz ayta, ekilgen o terekten meyvaları çıqqanları malde, kim onı aşasa, kim onı hırslasa, kim onı ne yaparsa o meyvalarını etse o terekke fayda ketirgeni malde, Allahu Teala da o adamlarğa ne? Yahşılıq, sevap yaza eken. Eski vaqitlerde bir padşa Türkiyede vezirinen geze. Bir baqsa hart bir adam, hart bir adam, pek hart bir adam bir terek Eke. O dey ki, ya dey, sen ne etesiñ, dey, ya sen bu terekni ekip ne yapacañ, dey, saña ne qadar yaşamağa qaldı, bu teregiñ meyva bermesi içün ne qadar kerek, dey, beş yıl, dey, belkim on yıl, dey, ya sen o qadar yaşaycaqsıñmı, dey. O qart oğa cevap bere ki, dey, men onı, dey, meyvası içün ekmeyim, dey, çünki men seniñ kibi tüşünse edim, yani bizim qartlarımız ekti, men aşadım, şimdi men ekecem ki, bizim yaşlarımız aşasın, dep buyura. Bunı eşitken sultan pek quvana ve vezirine dey ki, Çıqar bir, dey, altın torbasını ber bu qartqa, dey. Qartqa bir altın torbasını bereler, ondan soñra qart küle ve o sultanğa ayta ki, Baq, dey, sen deysiñ ki, dey, yani bu terek maña meyva bermeycek. Men daha onı yeni ektim, dey, bir şey beklemedim, dey, o meyvalarnı bermege başladı, dey, mana altını köstere. Ana sultan kene küle, dey, Al, dey, ekincisini ber, dey, ekinci altın torbasını ber. Ekinci altın torbasını bereler bu qartqa, bu küle, dey ki, A, kördiñmi, dey, başqa terekler, dey, yılda bir kere meyva berer, dey, menimki bugün ektim, ekinci kere endi maña meyva bere, dey. Ondan soñra anav sultan qorqa, dey, ey, vezirine, dey, biz oturayıq, bundan keteyik, dey, yoqsa şimdi aqçasız qalırmız, dey de. Aynı şekilde kerçekten de, amma bu, tabiy, tekrar neñizni ketirmek içün, moralni ketirmek, küldürmek içün aytqanım bir şeydir, kerçekten biz eger bu dünyada yahşılıq etsek, Kerçekten o bizge em bu dünyada, em öte dünyada meyvalarını berecektir. Bunı hiç bir vaqıt unutmañız. Ve sadaqa deymiz, yardım deymiz, tabi ki, din boyunca unutmañız, ilk başta alıp da uzaqqa, anda-mında kösteriş içün yapılğan yardımlardan ziyade yaqınımızda olğan aqrabalarımız, soylarımız, onlarğa yardım etmek, onlarğa qol uzatmaq pek balaban bir iştir. Çünki eger siz yaqınıñızdaki soyuñızğa bir Sadaqa berseñiz, bir yardım etseñiz, qol tutsañız bir işine, o zaman siz aqraba bağlarını yırtmağanıñız içün, onlarğa diqqat etkeniñiz içün Allahu Teala normal bir sadaqa bir sevap yazsa, buğa eki sevap yaza. Biz yaqınlarımıznı hiç bir vaqıt unutmamaq kerekmiz. Ve bunıñ yanında da tabi ki yaqınlarımız dediğimiz vaqıt, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura ki, yani Quran buyura, İnnemel mu'minune ihve, bütün musulmanlar qardeştir. Ve Hazreti Peyğamberimiz buyura ki, De ki, musulmanlar bir vucut dayın, eger bir tarafı ağırsa, o zaman bütün diger de azaları rahatsız olur, dep buyura. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura ki, musulmanlar bir binanıñ taşları dayın, yani yük er kesin üzerine aynı bir şekilde tüşmesi kerek. Allahu Teala bizge buyura ki, biz bir-birimizni unutmamaq kerekmiz. Eger biz Allahu Tealanıñ dinine yardım etsek, o zaman Allahu Teala da bizlerge yardım eter. Bunı hiç bir vaqıt unutmamaq kerekmiz. Amma, tabiy ki, insan mal meselesine toymay. Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ bir lafı bar, endi qartlara añlattıq da, dey ki, qartlarnıñ, dey, yüregini eki şey yaş tutar, dey, eki şey. O da eki şeylerden birisi, tabiy ki, birincisi, uzun hayat istegi, ekincisi, mal istegidir. Biz er vaqıt mına nasıl insan tüşüne, yahşılıq etecem, yardım etecem, amma şimdi degil, daha yaşım, daha yaşım, a, bir vaqıt kelse, endi ondan soñ hacğa da barırmız, zekâtımız da berirmiz, namazlarımız da qılarmız, yardım da etermiz dep tüşünemiz. Yoq, muhterem ve aziz cemaat, kerçekten, mına kim yarın yaşayacağını bilmey, ne qadar yaşayacağımızı bilmey, mına şu anları yahşı bilip, er anğa şükür etip, şükürün de, eger Allahu Teala bizge mal bergen olsa, malımızdan harcamaq, o bir şükürdür. Eger bizge Allahu Teala sağlıq bergen olsa, sağlığımıznen ketip bir başqasına yardım etmek bizim içün bir şükürdir. Allahu Teala bizlerge eger ilim bergen olsa, bizim ilmimizni başqalınen paylaşmamız bizim içün bir şükürdir. Ve eger biz şükür etsek, Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyura, o zaman bizim üzerimizdeki nimetlerimiz daa da ziyadeleştir, Allahu Teala nimetini bizlerge daha çoq berir. Ve çünki Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bir kün sahabeler arasında ayetni oquy, bilesiñiz, Allahu Teala Quran-ı Kerimde dey ki, Siz, dey, sevgeniz şeylerden harcamadıqça cennetke kiremezsiñiz, dey. Bunı eşitken Ebu Talha, radiyallahu anh, Allah ondan razı olsun, eñ çoq sevgeni bir tane bağçesi bar, eñ dülber hurmaları bergen bir bağçe, sıcaq bir memleket. Onıñ astında, tereklerniñ astında böyle kölgelengen bir yer. Er kes o bağçeni begene. Ebu Talha kele Hazreti Peyğamberimizge, sallallahu aleyhi ve sellemge, ayta ki, mına şu bağçem eñ çoq sevgenim şeydir mallardan, men onı sizge ediye edem, siz onı fuqarelerge dağıtıñız, dep öyle buyura. Ondan soñra qayta anda bir baqsa ki, apayı kölgeniñ astında yata. Hazreti Ebu Talha dey ki, ey apayım, çıq andan, dey, bu endi, dey, bizim malımız degil, dey, men onı Allah rızası içün berdim, dey. Men başqalarğa yardım etmege istedim, dep buyura. Bu yanında baqamız ki, mına, endi az qaldı, birazdan cuma namazınıñ ezanı oqulacaq. Bilesiñiz, ezanı oquğan Hazreti Bilâl. Bilesiñiz, o vaqıtlerde İslâmı qabul etti, amma kâfir olğan, inanmağan onıñ saibi oña balaban-balaban eziyetler ete edi. Eziyetler etkeni malde, Buña böyle müslümanlar baqıp qalamaz edi, Hazreti Ebu Bekir, Allah ondan razı olsun, keldi ve Hazreti Bilâlnı satın aldı. Onı qorçaladı o eziyetten, taş qoya ediler üstüne, basa ediler, vura ediler. Onı o eziyetten qorçaladı ve qorçalağanı vaqıt, yañlış hatırlamasam, on tane ya kümüşke, ya altınğa onı satın alğanı malde, o satqan, kafir, inanmağan adam küle, külümsiy. Dey, men, dey, bu qadar ayttım, o, o fiyatnı qabul etti, aldı. Eger, eger, dey, menmen tekrar pazarlıq etse edi, dey, o, dey, o adamnıñ, dey, Bilâlnıñ menim közümde yarım, yarım altın bir qıymeti yoq, dey, yarım aqça bir qıymeti yoq, dey, men onı yarım aqçağa da berer edim, dey. Hazreti Ebu Bekir bunı eşitip küle, Ey, dey, asıl, dey, asıl sen, dey, zararğa tiydiñ, dey. Eger sen, dey, bundan On qat, daa da bütün malımnı isteseydiñ, dey, men bu adam içün berer edim, dep buyura. Amma mında añlatmaq istegim şey, kerçekten musulmanlarda er vaqıt bir-birine yardım, er vaqıt bir-birine hoşgörü bar edi. Hazreti Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, buğa eñ baba misaldir, çünki bütün sahabeler ondan kördi onı. Bir keresinde Hazreti Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, mescitte oturğanı malde oğa dülber bir hırqa ketireler, urba ketireler, Ediye eteler. Bir tek ediye etkenleri malde bir başqası kire, ne olğanını bilmey, dey ki, Ya Rasulâllah, dey, ne qadar dülber bir hırqañ bar, dey. Öyle bir aytqanı malde Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çıqarıp oğa bere. Baqamız ki, musulmanlar muhtac olğanı malde Hazreti Ebu Bekir olsun, Hazreti Osman, Hazreti Ömer olsun, pek balaban yardımları vardır. Hazreti Ebu Bekir'in bir keresinde 60 bin altın Fuqarelere dağıtqanları bar edi. Hazreti Osmannıñ biñ tane deve üzerindeki yüklernen, aşlarnen açlıq bir vaqtide uzaq bir memleketten ketirip insanlarğa dağıtqanları bar edi. Çünki onlar bunı Hazreti Peyğamberimizden, salâllahu aleyhi ve sellemden, körgen ediler. Amma aytqanımız kibi, vermek sadece böyle maliy olğan şeyler degil, bazı vaqıtlerde maneviy olaraq da bir-birimizge yardım etmek kerekmiz. Ve eñ balaban yardım belkim odur. Çünki Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura ki, Bir insanıñ imanını qorçalamaq, küneşniñ doğup da batqanı er şeyden daa hayırlıdır. Yani biz eñ başta anda yardım etecekmiz. Çünki Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyura, dey, Siz, dey, yahşılıq etmekte, Hayırda bir-biriñizge yardım etiñiz, yamanlıqta, duşmanlıqta bir-biriñizge yardım etmeñiz, dep buyura. Eki dost ölgenleri malde, bu dünyada, Peyğamberniñ hadislerine köre, yani eki dost bu dünyada dinni bilmegen, içkendir, onı buğan yamanlıq etkenler, birisi öle, mezarğa atıla. Anda ne eteler? Azap eteler. Azap etkeni malde o ayta eken, Ya Rabbi, degen, meni yoldan çıqarğan o dostum bar. Sen o degen, onıñ azabını daa da ziyadeleştir. Sen oğa cehennemniñ eñ astına at dep dua ete eken. Bunıñ yanında bir-birine bu dünyada alıp da bekim camige, cumağa, vaazlarğa, hutbelerge, namazlarğa alıp barğan insanlar ölgeni vaqıt, birisi öte dünyada, endi qabirde yata, birisi bu dünyada, amma qabirdeki bundan dua ete eken. Çünki yahşı bir yerde yata, dey ki, Ya Rabbi, bunlarğa vesile olğan adam Odur, o meni namazğa alıp bardı, o meni aldı cumağa alıp bardı, Allah ondan razı olsun, dey, sen oğa maqamını cennette daa da yahşı bir yerge alıp bar, dep dua ete eken. Biz de bu dünyada bu meselede bir-birimizge yardımlaşmamız kerek. Emru bil ma'rufi ve nehy anil münker degen bir şey bar dinimizde. Yani biz yardım sadece malnen degil. Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem bir keresinde dey ki, sadaqa bermek bütün musulmanlarğa vaciptir, dey. Er kes şaşa, dey ki, biz onı yapıp olmasaq, ne yapayıq, dey. O zaman dey ki, siz, dey, sağlığıñıznen yardım etiñiz. Sağlığımız olmasa ne yapayıq, deyler. O dey ki, o zaman, dey, siz yahşılığa çağırıñız. Eger oğa da küçüñiz yetmese, eñ azından yamanlıqtan uzaq. turmağa çağırıñız, dep buyura Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bizde bir şey qolumızda olmasa, eñ azından o davranışnen güzel ahlâqqa çağırıp, insanlarğa yardım etmege, qol tutmağa tırışmaq kerekmiz, muhterem cemaat. O zaman Allahu Teala bizlerge de, tabiy ki, yardım eter ve eñ dülber, eñ, eñ küçük yardım bilesizmi nedir? Hani Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem buyura ki, Tebessümüke fi vechhi ehike leke sadaqatun, yani alıp da bir qardaşıñnıñ yüzüne külümseñ, seniñ içün bir sadaqadır, dep buyura. Amma, mına, camige kelesiñiz, camige kelgeniz malde, yolda bir taş körseñiz, bir diken körseñiz, onı alıp da bir çetke qoysañız, o balaban bir yahşılıq, balaban bir yardım, balaban bir hayır sayıla, muhterem cemaat. Hayvanlarğa bile, dinimiz, bilesiñiz, bir adam köpekke su alıp bere, cennetke kire, onı yapqan zayet o bile Allahu Taalanıñ razılığını berilmesi ve cennetke kirilmesine vesile ola. Bir tane günahkarın alıp bir yetim, öksüz balanıñ başını oqşaması onıñ o küne qadar bütün günahların silinmesine vesile olğanını bizge yüce dinimiz ögrete. Ya biz bugüne-bugün etrafımızda körgen Aç olğan, sus olğan, ağlağan, hasta olğan qorantalarnı, balalarnı körsek, yardım etmesek nasıl olacaq? Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura ki, bilesiñiz, qomşusı aç olıp da özü toq yatqan bizden degildir, dep buyura. Biz bugüne bugün evler qurduq, neler, duvarlar qurduq aramızda, qomşumıznıñ adını bile bilmeymiz. Amma din boyunca öyle olmaz. Din boyunca qomşu 40 ev bu tarafa, 40 ev bu tarafa, er tarafa 40 ev dep alimler açıqlay ve biz onları tanımamız kerek, onlara yardım etmemiz kerek. Kimse, eger bizde biz yahşılıq olsa, onlarnen paylaşmamız kerek, çünki din bizden bunı istey, muhterem cemaat. Bilesiñiz, Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ zamanında bir tane adam kele ve aş istey, açmın dey, aşamaq isteyim dey. Hazreti Peyğamberimizniñ evinde oğa sudan başqa berecek bir şey yoq. O etrafına baqa, dey ki, barmı siziñ arañızda bunı aşatacaq birisi? Amma çare yoq, o qadar bir yaman zamanda yaşaylar ki, er kes aç, aşamağa bir şey tapamaylar. Taşlar bağlaylar, otlar aşaylar, öyle bir vaqıtlerde. Ondan soñra bir adam dey ki, Ya Rasulâllah, men onı musafir eterim, dey. Alla o adamnı evine ketire. Amma evde bir tek balalarına yetecek tek az aş bar. Dey ki apayına, dey, sen, dey, balalarnı erte yatqızdır, biz de anda oturayıq, oturğanımız vaqıt, bilesiñ o vaqıtlar çıraq, yağdan çıraq yapıp yaqa ediler geceli. Dey ki, başqa bir aş yoq, sen aşnı o musafirniñ ögüne qoy, Özüñ de o çıraqqa tiy ki, sönsün, dey. Ondan soñra biz çıraq söndü dep, dey, özümiz bir tek areket etermiz, yandırırmız çanaqqa qaşıqnen, o aşasın, rahatsız olmasın bizde aş olmağanından, dep, alıp, o adamnı o şekilde aşatalar. Ve Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyura ki, o musulmanlar, dey, özüne, dey, başqalarını tercih etekler. Özleri aç olsalar da, başqalarına verirler. Yermuk cenkini hatırlañız. Adamlar cenkten soñ yatalar, yaralı, soñ, soñ nefeslerini berecekler. Birisi su dey, adam kete oğa su berecek, anda başqası su baqa, başqasına kete-kete ve hiç birisi o sudan içmeyip, şehadet suyunı içeler, yani şehit olalar. Amma Allahu Teala, inanamız ki, öte dünyada onlara eñ güzel ırmaqlardan su berir. Ve biz de bu dünyada eger yahşılıq etsek, tabiy ki, bunı başqa bir şey içün degil, kösteriş içün degil, adamlar menim aqqımda o qadar yahşı bir adamdır desinler dep degil, Allah rizası içün yapmamız kerek ve qarşılığını bir tek Allahu Tealâdan beklemek kerekmiz. Yahşılıq meselesinde Hazreti Peyğamberimiz yaş eken Hilful Fudul degen bir organizatsiya bar edi. Onların Körevleri alıp da, nerde bir yamanlıqqa tüşken bir adam olsa, oğa yardım etmek, adaletsizlik olsa, adaletti sağlamaq edi ve Hazreti Peyğamberimiz o vaqıt daa İslâm dini kelmegenden evel alıp da anda öz vazifesini yapa edi ve İslâm kelgenden soñ yahşılıq meselesinde bek balaban bir misal olğanı içün degen edi ki, eger bugün kelseler ediler, meni anda çağırsa ediler insanlarğa yardım etmek içün, men kene de o Hilful Fudul degen organizatsiyağa Kirer edim, dep buyura Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve bunı körgen, tabi ki, müslümanlar, bilesiñiz, fuqare de olsalar, başqalara yardım etmege tırışa ediler. Bir keresinde bir bay bir qorantağa bir qoyun ketire. O fuqare bir qoranta, dey ki, ana olar, dey, bizden daa fuqaredir, dep o qoyunı anda yollaylar. Onlar da başqasına yollaylar. Ana o qoyun yedi tane evni aylanıp, kene ana o evge kele. Tüşüniñiz ki, nasıl müslümanlar bir-birini Tüşünediler. Niçün? Çünki Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem dey ki, siz özüñiz içün istegeniz şeyi başqası içün istemeycikçe, musulman etken, yani tam iman etken olmazsıñız, dep buyura. Onen alâqalı sahabilerden bir adamın magazası bar, mına mında çoq adamın magazası bardır, ve urba sata eken. Magazinde eki tane urba qalğan, birisi on dirhem, ekincisi beş dirhem. Ondan soñra çalışqan adamı da qalğan, bu adam mal içün, tovar içün barıp kelgen. Qaytqanı maalde bir baqsa, beş dirhemlik urba yoq, on olğanı yerde tura ve soray, Sattıñmı? dey. E, sattım, dey. Qaçqa sattıñ? Onğa sattım, dey. Ya o beşliktir, dey. Ya onğa sattım, dey çalışqan. O adam alıp çıqa magazinden, anav satın alğan adamnı üç kün qıdıra. Üç kün qıdıra, muhterem cemaat. Üç kün soñ tapqandan soñ, dey ki, Ey dostum, dey, ey qardaşım, dey, bilesiñmi, seniñ alğanıñ bu urba, sen onı onğa aldıñ, o beş kümüş, dey. O dey ki, Ya saña ne, ya, men aldım, men razıyım, dey. Yoq, dey, men razı degilim, dey. Çünki bu magazin, dey, menim magazinim, dey. Ve Hazreti Peyğamberimiz buyurdı ki, dey, siz özüñiz içün istemediğiñiz şeyni qardaşıñıza istemedikçe, olmay bu iş, dey. Onıñ içün men birisi mağa beş kümüşlik urbanıñ on kümüşke satılmasını razı olmaz edim. Menim canım ağırır edi, dey, onıñ içün men de razı degilim, dey, ya kel magazinge on kümüşke bir urba al, dey, ya da al saña, dey, beş kümüşni men saña qaytarayım, dep, oğa arqağa o aqçanı qaytara muhterem. Biz de bugüne bugün, maneviy olsun, maddiy olsun, bu şekilde bir-birimizni tüşünemiz, bu şekilde bir-birimizge yardım etmemiz kerek, muhterem. Çünki biz o şekilde özümizge yardım etmesek, yani birisine yardım etken vaqıt biz özümizge yardım etemiz. Bizim yardımımız öte dünyada sırattan köçmemize, cehennemge tüşmemizge bizge yardımcı olacaqtır, muhterem cemaat. Ve endi adamlar toplandı. Bir tane mesele daa da añlatmaq isteyim. Bilesiñiz, Hazreti Ömer zamanında, Allah ondan razı olsun, bir mesele ola. Bir bağçağa, bir bağçadan bir musafir keçe eken. Musafir atnen keçkeni malde yuqlay bir teregin astında. Ondan soñra bir. Hazreti Ömer vaqtinde, Allah ondan razı olsun, bir eki yaş bir tane qartnı ketireler, deyler ki, bu bizim babamızı öldürdi, deyler. O, hatanen öldürgen. O da dey ki, endi oña bir ceza berilecek. Amma o adam dey ki, ya Hazreti Ömer, dey, bıraq meni taşla, dey, men keteyim qorantama qadar, qardaşlarıma bir emanetim bar, onı bermek kerekim. Ne qadar vaqıt kerek saña, dey. Üç kün, dey. Amma o zaman özüniñ yerine bir vekil taşla, yani eger sen kelmeseñ, onıñ başı uçurılacaq, dep deyler. O dey ki, ey insanlar, dey, ey musulmanlar, maña yardım etiñiz degen vaqıt, Ebu Derda qolunı kötere ve onıñ yerine vekil ola. Adamlar dey ki, sen ne yaptıñ? Üç kün keçe aqşam namazı vaqtinde Ebu Derda abdest ala, endi boyu vurulacaq, amma o adam kelip onı kele, dey ki, Alla senden razı olsun. Ebu Derdağa soraylar, sen niçün öyle yaptıñ? O dey ki, bir musulman menden yardım istedi, men nasıl alıp da yardım etmezdim, dep buyura. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle camide namazlardan soñra cemaatnen otura edi, amma bir kün oturmayıp, laf etmeyip, tez bir şekilge evge qayttı. Oña sordılar, Ya Resulallah, sen niçün öyle tez bir şekilde evge qaytasıñ, dep. O dey ki, Evimde yarım aqça qadar altın qaldı, o menim yanımda olğanda, men onı tasadduq etmeden, onı yardım etmeden, men nasıl rahat ola bilirim, dep buyura. Amma biz bugüne-bugün öz qalarımızı düşünmek kerekmiz ve öz qalarımızı tüşünip de kerçekten başqalar yardım etip, inşallah Allahu Taalânıñ yardımını qazanmağa kerekmiz. Çünki Allahu Taalâ Quran-ı Kerimde buyura ki, Femmel yetime felâ tekher ve emmâ sâile felâ tenher ve emmâ bi ni'meti rabbike fehaddis. Bir tane öksüz yanında olsa, onı hor körme, bir sorağan olsa, onı alıp da bir şey bermeyip qaytarma ve saña Allahu Taalânıñ bergeni nimetlerni añlat da añlat. Allahu Taalâ cümlemizge öyle qullardan olmağa nasip eylesin. Amin, ya Rabbi. Hakkımızı helal etiñiz. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin bi rahmetike ya erhamer rahimin.